Si hablamos de buenas inversiones en herramientas, este maletín de 106 piezas es un sí rotundo. Este kit combina más de un centenar de herramientas y accesorios de la marca Luxoft, entre ellos un potente taladro percutor, ideal para resolver trabajos de carpintería, construcción o montaje de piezas. En cada una de las bandejas de este maletín encontrarás herramientas básicas y especializadas. Por ejemplo, destornilladores, martillo, llaves, buscapolo, alicate, pico del oro y mucho más. Lo mejor es que guardar y trasladar todas estas herramientas se te hará muy práctico, gracias al resistente diseño con ruedas y manija extensible de este maletín. Sin duda, es un 10.